Masalimo 119 verse 105 mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye uwunikira pa njira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a Eskom, akhala likugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupa zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine M'busa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Okondedwa, tifuna tikulandireninso nthawi ino abwenzi kulikonse kumene muli. Tikhalanso ndi phunziro lina mutu wake tikukamba za anthu akufa malingana ndi Atesalonika chapter 4 verse 13 komanso 16. Bible likuti lipenga lizalira ndi mfuwu wa Khristu Yesu ukazamveka, onse amene agona m'manda azamva mawu a Khristu Yesu ndipo adzauka. Zimene zifuna zitanthauze kuti imfa si mathero akalikonse kamene mwina timaganiza kuti pamene tatha kufa ndiye kuti chilichonse chatha pamenepo. Komano malinga ndi phunziro ili kapena kuti vesi ili afuna anene kuti imfa timangogona chabe, tili ngati kugona. Ndiye kuti mmene tagona timayembekezera kuti tidzuka, ndiye mmenenso tafa kukayikidwa kumanda tidziwe kuti tagona tsiku lina lake tiuka. Chotero muphunziro ili timvetsetsa kuti kufa ndi chani, timvetsetsa kuuka ndi chani. Chotero Paulo afuna abweretse chikhulupiriro kwa anthu amene ali okhulupirira, chifukwa nthawi imeneyo akhristu amati akataya okondedwa awo samakhalanso ndi chiyembekezo, amati zatha palibenso china chilichonse chimene chingachitike ndi okondedwa awo. Ndiye Paulo akubwera ndi mawu otilimbikitsa mtima kuti pamene tafa kuli ngati kugona, tsiku lina tidzauka. Bola tisatire ndi kumvera mawu a Mulungu lero pamene tidakali ndi moyo, kuti tikamafa tife ndi Yesu ameneyo, kuti nayenso akamabwera Yesuyo azatidzutse m'manda mwathu. Mu mawu a Greek osonyeza kugona afotokoza kuti koimao, to sleep, zimene zikuonesera kuti ndithu tidzazukadi. Bola tikhale ndi chiyembekezo mwa Khristu Yesu ameneyo. Palinso mawu ena a mu Giriki amene akutanthauza kuti anastasis, zimene zikutanthauza kuti kuuka kapena kuti kudzuka, zimene zikusimikizira kuti munthu akafa azaukadi malingana ndi lemba limene tawerenga lija. Chotero ife amene tili okhulupirira tikafa zimakhala ngati kukomoka, zimakhala ngati sitikudziwa kalikonse monga mmene timakhalira tikagona. Komano munthu akatidzutsa timadzuka kubwereranso kukhala ndi moyo. Komano imfa iyi kuli ngati kugona malingana ndi Mlaliki chapter 9 verse number 5 kuti anthu amene afa saziwa kanthu angoyiwalika chilichonse chimene amachita, mapulani awo amaganizira kuti chaka chimenecho apanga, kaya amafuna ayimire UMP, kaya amafuna amange nyumba, kaya atani, mmene wafa zimenezo zimathera pomwepo. Komano iyeyo amene wagona ali m'manda, ngati anagona ali mwa Yesu Khristu, siku limene Yesu Khristu ati azabwere adzamudzutsa ndi chiyembekezo chimenechi. Tonsefe amene tikumva uthenga uti dayenera tikhulupirire mawu a Mulungu amene watikhulupirire Yesu ameneyi, kuti nafenso tikafa kaya ndi lero, kaya ndi mmawa, kaya ndi liti, tidzadzuke m'manda mwathu kuzamulandira Yesuyo ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu. Chotero manda ndi chiyembekezo cha moyo wina ngati tili okhulupirira. Chotero abwenzi okondedwa, manda tisaope, tione kuti ndi chiyembekezo chimenenso okondedwa athu amene akukayikidwa m'mandamo akakhala okhulupirika, ndife tikakhala okhulupirika, tsiku lina posachedwa tizakumana nawo. Chotero lipenga limene Mulungu wakumwamba ati azalidze lidzapangisa kuti phokoso limveke. Chifukwa cha mfuwu umenewu, phokoso limeneli, anthu amene agona m'manda adzadzuka. Akadzadzuka ena azapita ku moyo wosatha, amene adali ochimwa azafanso chifukwa cha ulemerero wa Khristu Yesu. Chotero tifuna tikudandaulireni nthawi ino kuti mwakonzeka kuti Yesu Khristu akazamabwera tsiku limenelo mudzakhale odzadzuka tsiku limenelo. Ngati ndi choncho tiyeni
titseke maso kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza mwalankhula nafe pa phunziro ili la anthu akufa. Chotero taphunzira ife kuti kufa ndi kugona, tikuyembekezera tsiku lina kudzauka pamene mukubwera posachedwa. Ndi pemphero lathu mu dzina la Khristu Yesu, amen.